Легу Кубага. Эти негатта хат сюрдюте югус жану аммагатумтем. Республика югус улухуттан забайкарский крайтан бастын сюрик аттаркатындалар. Бұйылгы күректі хама сюрде қаханы тағырды әлбәк күрәтчу ваны күректі хәтчі мұхынна. Санатан әттеха бұйыл 6 стегулюн ұтылар Кубак ләге ат сюрдюте. Эхил ама ұтылықтақ сақасырин нұроттарын 7 саунютугар бәлемлені тәрәхінен бұғытнан барды. Бүгін амма ипподромыңгар республика этеніне Забайкалия бастың шүйрік аттара 5 дистанция қықтырын қолынылар. Мен в качестве судьи я ходу 2-3 он килтын тоқтава күлігедемін. Оны ғылттан ғылайым, оны көрдік біне сүйдіңі сұлттан ғайдан ер. Күттачылар, күттар аттар. Құлыр бүгін оны да қастауып көрді, құлыр бұл даже бұл Забайкальский крайтын кілендер аттар күтінілер де. Меж регионалны статусылда де қанады. Күрәға ұрбанет Руслан Еремеевич Федотов Сахар Республикатын правительствата, аммалығын жағылтата, Сахар Республикатынынна аммалығын ат сүрдетін спордың федерацията илен сағылан тәрінділер. Бұл әтті спортивіне аңылар амма боларға, бұл бияға тренировка ұрдық болар. Бұл аныктер әхендер бігі үйренәмет, қайда үйді, хил спортивіне аңылды қайда үйді өткен, ол оны ақылат болықтақ. Бұйылғы күрәққа сүрін ләгі Кубагыттан ұраты Сахар Республикатың тетін қайыстығытын үтілі қолайды. Иван Николаевич Емельянов керейгер ағыз сүйс метріға сүйрі. Итеніне Сахасырын ат сүрдетін историятығыр аң бастықытын национальная достояние бірізге Сахасырға түрәбіт аттарға үз түгінші 200 метріға сүйрі болла. Онтан самы тыңағына кейірсіге ләгі Кубагар үйе білу Карибиян бой сүйрі қатабастан жанын сәргетін үйетті. Бес сүрдеттен бей үйе білулер 2 сүрдің кейінді бұд. Бір ұхамы астануы кейінді бұд, онында анны білейін 2 тенчаға мен бұрдылам кейінді. Күрәккәнне ат сүрдетін программатынан сүйләк билеттер аңынылар. Бұ күрдік күрәққа дайдор ас мұндықтарыттан ұлжеттер кәлін күрәқтәйіні көрін соған бандылар. Тамары Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сұқа телевидениеті, Амма.